Déi meescht kennen den Trampolin aus hirer Jugend, mee wësst dir och wat en Airtramp ass? An de Primärschoulen ass e scho wäit verbreet an elo fënnt en och de Wee an de Jongelycée. Wat dat ass a wat dir domadder maache kënnt, gesitt där elo. Eisen Airtramp hei huet 8 op 8 Meter. Deen huet eng ganz speziell Dynamik, bedéngt doduerch, dass e bannendran mat Seeler zesummegehalen ass. Den Airtramp, wou mir hei am Jonglycée leien hunn, ass eng Spend vum Lëtzebuerger Aktiounskrees Psychomotorik, déi och d'Formatioune fir den Airtramp hei am Land organiséieren. Da sëtzt Iech dohinnen. An dir maacht Koppel a Bunzen een nom aneren erof bei mech. Do. Den Airtramp ass am LGE, well menger Meenung no ass et eng flott Method, fir och deene Jonken an deene Jugendleche mat hinne kënnen ze schaffen, hinnen eng nei Form vu Beweegung bäizebréngen an ze weisen. An ech fannen et schued, dass dat nëmmen aktuell ganz vill a Primärschoule gemaach gëtt, a fir dat Ganze och e bësse méi an de Lycée public ze maachen. Ier mer kënnen drop goen, mir si kal, maache mer se e bësse waarm. Jo. De Programm vum haut ass emol, Wéi klammen ech op den Airtramp erop, wéi klammen ech erof? Eng kuerz Aweisung an d'Sécherheet vum Airtramp. Wat nach ze soen ass, Fir um Airtramp ze schaffen, muss een ëmmer ee Moniteur dobäi hunn oder eng Persoun, déi och eng speziell Formatioun gemaach huet, fir kënnen um Airtramp ze schaffen. An et soll een mat Anti-Rutschstrëmp drop goen an am beschten och mat enger laanger Box, well wann een driwwer rutscht ginn gäre Verbrennungen wou net angenehm sinn herno. Dir däerft net um Bauch landen, well da kënnt dir iech um Gesiicht wéi doen um Bauch. Réckelandung an Hënnerlandunge si ganz ok. Dat heescht äre Kierper mécht Saache wou der kennt, awer gëtt ganz anescht gereizt. Um Äerdraum kann een am Fong alles dat maachen, wat een och um Buedem ka maachen. Den Ënnerscheed ass déi speziell Dynamik vum Äertramp, wouduerch eis d'Sënner erëm ganz anescht gereizt ginn an och stimuléiert ginn. Dat heescht, d'Übunge fir d'Leit sinn elo keng friem Beweegungen, et ass ebe just eng aner Ëmgéigend. Dat heescht, jiddwer vun iech huet e Feld do. A wat musst der maachen? Äert Feld propper halen. Mer kucken elo emol, wou leien herno déi meeschte Loftbäll am Feld? Erofschéisse gëllt net, ne? Se solle schonn do uewe bleiwen. Der mierkt, ganz kuerz Spiller sinn extrem intensiv hei. D'Schüler kënnen dovun profitéieren, andeems aktuell donneschdes d'Sportshal reservéiert ass no der Schoul fir den Airtramp. Do kucke mer elo, wéi d'Demande ass vun de Schüler. Wa mer elo vill vu verschiddenen Altere kréien, ech schwätzen elo vu Septième bis Première, da maache mer zwou Gruppen, eng fir déi méi Jonk, eng fir déi méi Eeler. Mir hunn och schonn Demandë vu soen emol Enseignanten, wou mierken, hei Schüler kéinten dat vläicht eng Kéier probéieren, fir e bëssen sech och sech z'entspanen oder einfach mol lass ze loossen an auszepoweren. Et ass schonn ustrengend. Also wann een esou an deenen zwou Minutten ass, wou ee sech auspowere muss, dann ass et schonn e bëssi heavy. Et huet mer déck gutt gefall. Ech hunn cool fonnt, dass mer esou Spiller gemaach hunn, awer och dat zum Schluss, dass mer eis nach eng Kéier konnten dohinner leeën an eng Kéier relaxen zum Schluss, jo. Et muss ee vill méi Kraaft an d'Bee stieche fir hei an d'Lut ze komme wéi um Trampolin. Sou Sarah, vun enger Nott vun 1 bis 10, wat gi mer dem Airtramp? Ech giff soen eng 8,5. Eng gutt 8,5, jo. A wann der wëllt, däerf et och d'Loftbäll platzen. Ok, dat hale mer eis fir d'nächst Kéier.